Германин Ӏедалша оьрсийн ши дипломат араваьккхина, Оьрсийчоьнан арахьарчу талламан сервисан агент ву аьлла. Болчу хаамца, Оьрсийчоьнан векалаллин белхахой шайн статус доцург лелош агенташ хилар хьокъехь шеко кхоллаелла хилла кхушара марсхьокху баттахь Берлинехь Хангашвили Зелим вийначул тӀаьхьа. Интерфаксо дийцарехь, Хангашвили ГӀалгӀайчохь динчу тӀелатаршна юкъахь хилла аьлла шеко йолуш, цуьнан гӀуллакх лелош хилла цу республикера экстремизмца къийсам латторан центр. Хангашвилис дакъа лоцуш, 2004-чу шарахь динчу цхьана тӀелатарехь вийнера ФСБ-н «Вымпел» тобанан кхо декъашхо. Цунна бекхам беш, Оьрсийчоьнан лерринчу сервисаша вийна иза боху верси уггар хила мегачарах ю аьлла хаам бина Кавказ.Реалиига Германерчу нохчийн диаспорерчу хьостано. Шемахь байна зударий а, бераш а карийна Алеппон 70 герга километр къилбаседехьа Туркойчоьнан дозанца Ӏуьллучу Аль-Раи гӀаларчу набахтехь. Цунах лаьцна хаам бина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Ӏуналла дечу адамийн бакъонашкахула йолчу кхеташонан декъашхочо Саратова Хедас. Хьалхо а хаамаш баьржинера, шайн берашца цхьаьна 17 жима зуда яйна Шемарчу гӀуман арехь аьлла. Дийцарехь, шаьш лоьхуш хилар хиъна, царах дӀакъаьстина хилла цхьа зуда зӀене яьлла хилла Саратоваца. Цо хаам бина, шеца хилларш чубоьхкина бу Аль-Раи гӀалахь аьлла. Уьш къомах муьлш бу билггал дуьйцуш дац. Саратовас бинчу хаамца, Оьрсийчуьра зударий а, бераш а латточу набахтина Ӏуналла деш бу туркойн эскархой. Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах 10 орден а, 10 медал а еш, 4 миллион 600 эзар сом дойур ду Нохчийчуьра Ӏедало. Цунах лаьцна хаам бо цхьамогӀа зорбанан гӀирсаша, Оьрсийчохь Ӏедалан цӀарах цхьацца сурсаташ оьцучу порталана тӀе а тевжаш. Цу хаамца, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин безамна 10 медал йийр ю, 750 проба йолчу дешех. Уьш кечйина хир ю 44 изумрудца а, 18 бриллиантца а, 36 рубинца а. Оцу дешех йийр ю кхин а 10 орден. ХӀоранна а йозалла хир ю 58 грамм.